الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون رحمكم الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين sidang Jumat rahimakumullah. Melalui mimbar khutbah yang mulia ini, marilah senantiasa kita memanjatkan puja-puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, rahmat dan nikmat yang tak terhingga yang diberikan kepada kita semua, sehingga alhamdulillah kita dapat laksanakan salat Jumat berjamaah di tengah masih merebaknya pandemi Covid-19 atau virus corona. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di tempat ini senantiasa mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan petunjuk kepada umat manusia minadz dzulumati ilan nur. Mudah-mudahan dengan senantiasa kita mengikuti ajaran dan sunnahnya, maka kelak kita semua akan mendapatkan syafaatul uzma beliau di yaumil qiyamah. Selanjutnya khatib berwasiat khususnya untuk diri khatib pribadi dan umumnya bagi kita semua. Dalam memasuki bulan Rajab ini, marilah senantiasa kita meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti istiqamah di dalam menjalankan perintahnya dan menjauhkan segala larangan-larangannya. Karena dengan bertakwalah kita akan memperoleh solusi atau jalan keluar dari setiap persoalan dan musibah yang kita hadapi. Dan dengan bertakwalah kita akan memperoleh rizki dari arah yang tidak pernah kita sangka-sangka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat yang berbahagia.
mengatur kemaslahatan umat adalah merupakan tanggung jawab terbesar seorang pemimpin. Kemakmuran ataupun kesengsaraan yang dialami oleh masyarakat akan sangat bergantung kepada peran yang dimainkan oleh seorang pemimpin. Jika seorang pemimpin itu berlaku adil sesuai petunjuk syariat Islam, maka niscaya rakyat pun akan sejahtera. Namun sebaliknya, jikalau seorang pemimpin itu berlaku zalim dan tidak jujur di dalam menjalankan amanah yang telah diberikan kepadanya, maka niscaya rakyat pun akan berujung pada kesengsaraan. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menjamin kepada siapapun seorang pemimpin yang dapat berlaku adil, maka kelak di hari kiamat dia akan memperoleh keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana diungkapkan dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim yang bersumber dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa di antara salah satu dari 7 golongan manusia yang akan mendapatkan naungan atau perlindungan di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti adalah imamun adil, seorang pemimpin yang adil. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Ketika seorang pemimpin itu berlaku zalim kepada rakyatnya dan tidak jujur di dalam menjalankan amanah yang telah diberikan kepadanya, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala pun akan memberikan berbagai ancaman yang akan menimpa dirinya di hari kiamat nanti. Adapun yang pertama, ia akan menjadi orang yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi yang bersumber dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ahabban nasi ila Allah yaumal qiyamah wa adnahum minhum majlisan imamun adil wa abghadan nasi ila Allah wa ab'adahum minhum majlisan imamun jair," atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti dan paling dekat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah seorang pemimpin yang adil. Dan sesungguhnya orang yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan paling jauh kedudukannya dari Allah Subhanahu wa taala adalah pemimpin yang zalim. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Selanjutnya yang kedua, ancaman yang akan diberikan kepada pemimpin yang zalim, ia akan menjadi orang yang dicampakkan, orang yang ditelantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti, dan dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang bersumber dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Thalathatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamati wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum 'adzabun alim. Syekhun zanin wa malikun kadzabun wa 'ailun mustakbirun," atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 kelompok manusia yang pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala tidak mau mengajak bicara kepada mereka. Allah tidak mau membersihkan atau mengampuni dosa-dosa mereka. Dan Allah tidak mau memandang kepada mereka, serta bagi mereka akan mendapat azab yang pedih. Mereka itu adalah orang tua yang suka berzina, pemimpin yang suka berbohong, dan orang miskin yang suka berbuat sombong. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Selanjutnya yang ketiga, ancaman
yang akan diberikan kepada pemimpin yang zalim, yang akan dimasukkan ke dalam api neraka dan diharamkan baginya surga. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayyuma ra'in ghasya ra'iyatahu fahuwa finnar." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapapun seorang pemimpin yang menipu rakyatnya, maka tempatnya adalah di dalam neraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ancaman-ancaman Allah Subhanahu wa taala tidak hanya akan menimpa kepada para pemimpin yang zalim saja, tetapi juga akan menimpa kepada orang-orang yang ikut mendukung kezaliman mereka. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan An-Nasa'i, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang artinya, akan ada setelah wafatku nanti para pemimpin pembohong. Barang siapa yang masuk atau datang kepada mereka, membenarkan kebohongannya dan ikut serta mendukung kezaliman mereka, maka mereka bukanlah termasuk golonganku, kata Rasulullah, dan aku bukan termasuk golongannya, dan mereka tidak berhak untuk mendatangi telagaku di hari kiamat nanti. Dan barang siapa yang tidak masuk atau datang kepada mereka, tidak membenarkan kebohongan mereka, dan tidak ikut serta mendukung kezaliman mereka, maka mereka itu adalah termasuk golongan umatku, kata Rasulullah, dan aku termasuk dari golongannya, dan mereka berhak untuk mendatangi telagaku di hari kiamat nanti. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Demikianlah di antara beberapa ancaman yang akan menimpa kepada para pemimpin yang zalim yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ternyata dosanya bukan hanya akan menimpa kepada para pemimpin yang zalim saja, tetapi juga akan menimpa kepada orang-orang yang ikut serta membenarkan kebohongan dan ikut mendukung kezaliman mereka. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Akhirnya, marilah bersama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua dijauhkan daripada pengaruh-pengaruh pemimpin yang zalim. Dan kita berdoa semoga kita juga bukan termasuk daripada orang-orang yang ikut mendukung kezaliman mereka. Dan kita doakan semoga pemimpin-pemimpin kita saat ini selalu diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi pemimpin yang jujur dan amanah yang akan membawa rakyat dan bangsa ini menjadi sejahtera di bawah naungan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Demikianlah khutbah singkat yang dapat khatib sampaikan melalui kesempatan yang mulia ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk khatib pribadi dan umumnya bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول العظيم
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين. اللهم اصرف عنا وارفع عنا وادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف والمختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والقرناء ومن سيء الأسقام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.